Kalaallinut meeravissianngortinneqarsimasunut taarsiissuteqartoqarnissamik piumasaqaat isumaginninnermut ministereqarfimmit itigartitsissutigineqarpoq. Vi er også fremmedadvokater af Ministereqarfiup sullitatsinnut itigartitsinerat pakatsissutigilluinnarparput. Pingaartumik taama naatsigisumik tunngavilersuimmat. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallinut meeravissianngortinneqarsimasunut sisamanut katillugu 1 million koruuninik taarsiissuteqartoqarnissaanik piumasaqaat isumaginninnermut ministereqarfiup piumasaqaateqartoqarneranit ukioq ataaseq qaangiuttoq itigartitsissutigaa. Meeravissianngortinneqarsimasut sisamat 1950-ikkunnit 1970-ikkunnut ilaqutavimminit. Så det er jo så faren. Peersinneqarnerminni inuttut pisinnaatitaaffitsik unioqqutinneqarsimanerarlugit immikkut tamarmik 250.000 koruuninik katillugit 1 million koruuninik danskit naalagaaffiannit taarsiiffigineqarnissartik piumasaqaatigaat. Eqqartuussissuserisup Bramming Advokatimeersup Victor Ingemann Herskinnip oqarnera naapertorlugu suliap pisoqalisimanera pissutigalugu isumaginninnermut ministereqarfimmit itigartitsisoqarpoq. Tamatuma saniatigut Om adoption, ikke? Ministereqarfiup meeravissianngortitsinermut malittarisassat taamani atuuttut sulianit sisamani malinneqarsimannginnerannut naammattunik paasissutissaqanngissoraa. Jeg tror, jeg vil sige det sådan, at vi er også fremmedadvokater af Ministereqarfiup sullitatsinnut itigartitsinerat pakatsissutigilluinnarparput. Pingaartumik taama naatsigisumik tunngavilersuimmat. Inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarsimaneranut takussutissakinnerarpaat. Inuilli pineqartut pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisoqarneranik takussutissaqarluaraluarpoq. Tilstrækkeligt dokumenteret. Isumaginninnermut ministereqarfimmit itigartitsinermut akissut sisamat inunnut tunngatillugu suliat pineqarmata KNR-imit takusinnaanngilagut. Suliaq maanna eqqartuussivitsigoortinneqassasoq suliallu ingerlanerani ukiunik arlalinnik sivisussuseqarsinnaasoq Victor Ingemann Herskinnip aamma paasissutissiissutigaa. Ittoqqortoormiini qilalukkanik qinnertanik nannunillu pisassiissutit nungunnerisa kingorna piniartut inissisimanerat ilungersunartumiitillugu immikkut ittumik inuussutissarsiutigalugu piniartunut iliuuseqassalluni aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq aalajangiivoq. Kangerlussuarmi qilalukkat qinnertat tallimat 2024-mi pisarineqanngitsoortut 2025-mut nuunneqartut Ittoqqortoormiini inuussutissarsiutigalugu piniartunut pisassiissutigineqarput. Taassuma saniatigut inuussutissarsiutigalugu piniarnermut allagartallit umimmannik marlunnik pisaqarsinnaatitaapput. Tamanna juulip 15-iata 31-atalu akornanni atuutissasoq Naalakkersuisoqarfiup nalunaarutigaa. Nunatsinni napparsimasut nutaaliaanerusumik tarrarsorneqarnermik scannerneqarnermillu misissorneqartarnerat ajornannginnerulissaaq. Nunatsinni peqqinnissaqarfik Rigshospitalilu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarput. Kalaallit napparsimasut Danmarkimisulli sumiinneq apeqqutaatinnagu nappaataat suussusersineqarsinnaanissaat qulakkeerneqassaaq. Isumaqatigiittoqarneratigut Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani nutaamik MR-scannereqalerpoq. Tamatuma saniatigut nunatsinni napparsimavinni digitalikkut atortorissaarutit nutaat pilersinneqassapput. Taamaaliornikkut tarrarsuinermit scannerimiillu assit Danmarkimi immikkut ilisimasalinnut toqqaannartumik nassiunneqarsinnaassallutik. Ukiuunerani manna inugasaartaraluaqisoq aasaanerani Sulisartut Højskoliani atuartut angerlakaagaangata inugasaarpallaarunnaartarpoq. Taamaaligaangat Qaqortumi Sulisartut Højskoliat allatulaaq atorneqarsinnaasarpoq. Sulisartut Højskoliani ineeqqat ilaat aasaanerani takornarianut unnuisarfinngortarput. Tassa aasaanerani takornarissat tikissinnaasarput tamaanga. ilaanni grupperejsit imaluunniit inuit ataasiakkaat inniminniisinnaasarput unnuinissamut. Taamaattumik unnuisarfittut atortarpugut. Ukioq kingulleq unnuisut 100-t missaaniisimapput. Takornarissanit atorluarneqalaarput kisianni suli atorluarnerusinnaapput, tassa imaappoq ulikkaavinnaalerput. Atuartut ukiaanerani ukiuuneranilu inigisartagaasa ilaat taama aaqqissuunneqartarput. Ikkua vandrehjemmi taasarpagut tassa akikinnerit. Taakani oqorutillit imaluunniit oqoruteqanngitsut attartorneqarsinnaapput ullormut. Ineera ataaseq siniffeqarpoq ataatsimik. Taamaattumik igaffeqarlunilu aamma taakkua. Takornarianut iluatannerusuttunut aamma periarfissaqarpoq. Luksuserusuttoqartarpoq taakkua pitsaviupput. Tassani ullaakkorsiutit ilaareeramik. Takornariat Europaminngaanneernerusartut højskolip forstanderiata oqaluttuaraa nunattalu avannarpasinnerusortaaniit aamma takornariartoqarsinnaasarpoq. Taakkua aamma ataasiakkaat tikittarput, Orlimma, ja. Kujataani ferialaarniarlutik, taava tamaani unnuisinnaasarput. Aasaq mannali takornariat Eigil Kielsen Davidsenip amerlanerusinnaaneraluarpai. Aasaq manna gruppi amerlanngitsut immaqa tallimat pingasut missaani gruppit tikissapput kisianni tassa imaappoq ikittuararsuupput takornariassagut. Neriuuteqarporli. Ja, aasaanerani neriuppunga atorluarneqarumaartugut. Uani højskolertoqarnerani inissaqarpallaarneq ajorput allanik attartortussanik. Takornariat saniatigut højskolemi sulisut aamma allanik ulapputeqartarput. Tassa iluarsartuussinerit assigiinngitsut ingerlapput. Taakkua ulapputigaagut. Inuusuttuaqqat inuusuttullu sulisartut højskoliani ukiaanerani aamma ukiuunerani atuartinneqartarput. Aasiaat Midnight Sun Marathon 31-issaat tallimanngormat ingerlanneqarpoq. Tamaasa ingerlalluarnissassinnik uumammi pisumik kissaappassi Aasiaat Midnight Sun Marathon 2025 ammartutut nalunaarutigisinnaanngorpara. Taama nalunarpoq Kommune Qeqertalimmi ataatsimiititaliami timitarnami siulittaasoq Søren Olsvig. Aasianni ukiorpassuanngortuni ileqquuvoq juunip naalernerani maratonnertoqartarnera. Aasiaat Midnight Sun Marathon ingerlanneqartarluni. Ukioq manna rally suleqatigivarput. Aperinikooriarmata tassa maani havnefestertitsiniarlutik iluatsinnikuuarput. Aamma malunnarpoq inoqarnerujussuusoq. Kisianni soorunalimi nutaajugami uatsinnut piffissaq allanngornera ilinniagassaaqqaalaarpoq, arlaatigut pitsanngorassaqarluni suli malunnarpoq. ASB-p taamatut maratonnertitsisarnera maanna ukiorpassuanngulermatigit kina ajugaassagatinneqarnersoq akivoq ilimagisaqareerlutik. Angutini uku massakkut pilutakkut, taavalu Qeqertarsuarmioq. Malissugaannaavillutik ingerlaarpasikkamik. Sekundialunni nikingapput. Tassa taakku arlaat ilimanaateqartorujussuuvoq. Aamma sila massakkut nillilaarami ajutoortoqanngikkuni. Aamma nalunartarami takisumut arpalluni. Suu, arnani peqataasut takisoortumik pingasuusimapput. Taava angutini arfiniliullutik maratonivittut. Pissangatigulugu utaqqisaq suli 3 tiimiunngitsorluunniit apuuppoq. Aqqutaa qanoq nalilersinnaaviuk? Aqqutaa assut nuannertaaliuvoq. 3 tiimit ataakkusunnikuugakku assorujussuaq trænersuarnikuuvunga. Anguniagaq kiisami anguara. Tassa naatsorsuutigisuaannarparput sapinngisatsinnik ingerlattarniarlutigu. Ukiut nutaaminngaanniit aggersaallattaarnerit aallartittarput pilersaarusiornerlu ingerlallualertarluni immaqa marsikkunni, maajikkunni, maajip aallartinnerani. Angutini sølvinnappoq Lasse Mølgaard Nuummiu Jonas Brønlund pingajuattut inissilluni. Arnani qallunaat nunaanneersoq Ivana Pristed ajugaavoq. Qeqertarsuarmiu Ajannguaq Grønvold tulliulluni Ilulissaneersorlu Tupaarnaq Mølgaard pingajuattut inissilluni. Taamaalilluta aasaanerani Qanorooq unnussiorluarisi.